Hita tutu mandokkon mauliate tu Amanta Martua Debata, asa tongtong mangaramoti hita sahat tu tingki on, tarlumobi ma di ulaon ni gellengta, i ma na mamestahon ulang tahun nasida na pa-26-hon. Sian hami tutu natuatua, tung so songon on pe hami nuaeng na ro dope di inganan on, di hamu angka ianakhon nami, marboha baenon ma hamuna, mungkin na di pardalanan dope nasida. Pos rohanta sahat do nasida annon tu inganan on. Jadi, di hamu amang parmusik nami, nga rade hamu amang. Dison jongjong do hami tutu natuatua ni ianakhon nami, songon ni gelleng nami. I ma na marulaon do tutu ianakhon nami di bagasan tingki on pesta ulang tahun na pa-26-hon. Mauliate ma tutu di Tuhan. Mauliate ma tutu di Tuhan, boi hamuna dohot hami parmusik nami rap di bagasan tingki on, jala na pos do roha nami tu hamuna. Di saat tu na mangujungi annon ulaon ni ianakhon nami on, na sai tongtong do hita sauduran, satahi saoloan. Jadi amang parmusik nami na malo, dison adong do hupatupa hami jala huboan hami, i ma pinggan na hot di hundulanna, na marisihon boras sipir ni tondi, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan tu julu, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan tu julu ma nang pangomoan. Suang songon i napuran tiar, asa tiar ma tutu ulaonta di bagasan tingki on ditumpahi Amanta Martua Debata, dohot ringgit sitiotoara na tinopa ni pamarentanta. Jadi amang, saonari hupasahat hami ma tu hamuna na huboan hami on, botima. Jadi, marsialusan hata ma hita, ate amang raja nami. Gabe amang parmusik nami. Gabe jala horas ma tutu di hamu raja nami, raja hasuhuton. Dison dipasahat hamu tu hami santisanti pinggan na hot di hundulanna. Sangap jala uli do hami di panggoramuna tu hami raja nami. Asa toho ma tutu songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu, na martungkothon salagundi, na pinungka ni na parjolo, i do ihuthonon ni hita angka na pudi. Jadi songon on raja nami, asa tiur songon mata ni ari, rondang songon bulan, rintang songon bonang ninggala, jala tio songon baba ni mual. Dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia do ninokna, tangkas ma hatahon hamu raja nami. Mauliate ma tutu raja nami, parmusik nami, nga tangkas hamu tutu manungkun tu hami, dia ma unokna, dia ma laklakna, dia ma nidokna. Jadi, di bagasan sadari on tutu amang na marulaon do mampesta ulang tahun ianakhon nami. Jadi pos roha nami tutu di ulaon ni ianakhon nami on, sahat tu na mangujungi annon, na rap do hita sahata, satahi saoloan, asa anggiat nian asi roha ni Amanta Martua Debata, dipatiur sude ulaon on di bagasan sadari on. Botima amang parmusik nami. Gabe jala horas ma tutu raja nami, nunga tangkas dibege hami, jala patar diida hami boaboamuna raja nami. Asa martinangi marbinege ma tutu ompunta Mulajadi Nabolon, dipasahat tutu sude angka sangkap ni rohanta. Jadi, on pe raja nami, andorang so pangidoanmu gondang na laho sitortoronmuna, tupa do baenon nami gondang elekelek nami tu ompunta Mulajadi Nabolon. On ma gondang alualu nami tu ompunta Mulajadi Nabolon i, asa meak ma hamu di ingananmuna marlompit tangan. Rap martangiang hita saluhutna, asa tupa sude angka na uli na denggan sipasahaton ni Tuhan tu hita. Asa toho ma tutu songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu. Habang ma sihapur silinjuang sahat tu peapea, horas ma hamu raja nami, raja hasuhuton, suang songon i hami sinarea. Emma tutu. Sai sahat ma tutu songon nidok ni situatua-tua, pinantik hujur di tonga ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka raja nami, tusi ma dapotan parsaulian, dapotan parhorasan. Songon i ma boa-boa nami raja nami, asa menak ma hamu di ingananmuna satongkin, marlompit tangan, asa tupa bahenon nami gondang sipinungompa. Songon i ma dipasahat hami raja nami. Gabe, gabe.